Sebagaimana dijelaskan oleh Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Al-Wasit, walau tayyara ar-rihu thawbah, kalau angin itu menerbangkan pakaian yang kita pakai ketika sholat sehingga auratnya terbuka, waftaqara fil i'adati ila fi'lin katsirin, dan dia membutuhkan gerakan yang banyak untuk memakai pakaian itu lagi, maka konsekuensinya khurija dzalika ala qauli sabaqal hadatsu, maka hukum ini disamakan dengan hukum ketika orang sholat tidak sengaja hadas. Maka berarti menurut pendapat yang kuat, sholatnya batal. Berarti nanti pakaiannya dipakai lagi dan dia mengurangi sholatnya lagi.